Lio ah hin mi nih an chim bikmi cu a caan a za rih lo ti kha si. I cucu kanmah zong kha kan awlok a chong ngai. A caan a za, za lo ti kha zeitindah kan tah lai, zeitindah kan rel lai ti kha i laklawh ngai khi si. Cun aho nih dah a caan a za cang tiah a kan ti lai ti bantuk kha ti. I kha ral hi kah caan a za cang, i thawh caan a za cang, i nam caan a za cang ti bantuk kha atu khualipi Hakha lak kong a si pek ah a dangdang raltuknak kong a si pek ah ti i zeitindah aho nih dah a caan a za cang a kan ti lai i aho nih dah ngol caan a za cang a kan ti lai ti pawl kha kanmah zong hi awlokchong ngai kan si. I cucu a caan a zat zat lo tahfung kha a phunphun khan chim cio si. I chim cio a si i a biapi bik in i chimmi kha cu hmun ka dang zong an nam rih lo an khualipi AA zong Sittwe nam rih lo KIA zong Myitkyina nam rih lo ti bantuk ti i Karenni lei si ah Karen lei si ah Sian lei si ah cunin Kawl lei an si ah ti kha bantuk pawl zong an nam rih lo hei ti bantuk a si tikah khan mah khakha a biapi bik in tahfung bantukin an kan tuk lengmang nak si. A dang zong an nam rih lo kanmah lawng nam cu khualipi si fawn i fak tukin a kan chua lai lo maw i kan celh lai maw ti bantuk te a si. Cunin cheukhat hawi hna nih an timi cu mah he pehtlai khan Hakha cu nam rih lo ten tihin um i atu bantuk khin a ṭhing in ṭhing rih ko u law hmun dang ka dang an nam te tikah nam hmanh hau lo namah te na lut ko lai cu ta ti bantuk pawl zong kha an van kan ti dih i cucaah cun kha bantuk vialte an chimmi a ruang a biapi kha cu hmun dang ka dang zong an nam rih lo ti kha a si. I kannih Laimi hi a poinak cu tlang au chom in ral a tumi kan si tikah hin i cucu a poinak a si. Tlang kan au tikah le mipi kha lungfianter i thawh u law ti i tangka an thawh hnu ceu ah ral a tu kho ding kan si tikah an lung a thawh i tangka an thawh khawhnak ah khan kan i timhmi le saduhthah kha chim kha a hau. Mah hihi raltuknak cun a poi taktakmi si. Tahchunhnak ah atu AA te hna, KIA te hna an si zong, KNU te hna an si zong ah te annih pawl khi cu anmah tein budget an kawl khawh i anmah tein an nun khawh cang tikah raltuknak kong hi a chung tein an i timi cu ticun a zan ti tikah khan ral an tu. I cucaah cuka kan tuk lai, cuka kan tu lai lo ti phun le vei pawl kha zeihmanh kha chim an hau lo, an chim le an, an i timhmi zong kha kan thei kho lo. Kannih zapi nih te. I kannih cu hika hin CNF CNA thawk in CDF vialte kha ti khan kan si ti lo. Zeidah nan tuah lai, zeidah nan tuah cang ti phun i i hal i tangka thawh hnu ceu ah i timhlamh khawh le raltuk khawh a si tikah atu kannih CDF Hakha zong hi khualipi Hakha lak kum kan van tinak a ruang kha bantuk pawl kha aa tel. I a kah caan taktak a nam caan taktak hi khoi cawn nikhat ni ah maw si lai, chun ah maw si lai, zing ah maw zan ah hei ti bantuk le zeitik thla dah si lai, ṭhal ah maw fur ah maw khuasik ah ti bantuk tiang kha chim awk zong kha a ṭha lo. I asinatein 2025 hi cu Hakha khualipi lak luan ti lo ding hi cu a caan a za cang ko ti kha kanmah nih cun i kan hmuh ning a si. I a ruang a biapi bik cu ral kong kan zoh tikah siseh ti i kanmah lei kong kan zoh ah siseh mizapi zong kan zoh ah siseh i raltuknak ding kong khua ruah tikah hin ruah lo awk ṭhalo thil pathum ka chim ṭheumi a um i a pakhatnak cu ral kong hi kan hngalh a hau. Enemy ti ral kong hi kan ruah bak a hau. An thazaang an dirhmun zeitluk dah si. I nizan ah zeidah an si nihin ah zei an si thaizing zei an si lai timi. A pahnihnak ahcun kanmah kong si i friends an ti kanmah le kan hawile ral atu ti dingmi pawl kong a si. Nizan ah zeidah kan si nihin ah zeidah kan si thaizing ah tah zeidah kan si ṭhan lai ti bantuk ti kan thazaang kan dirhmun i aa thleng lengmang mi thil pawl chungah kha pawl vialte kha i zoh kan hau. Cu hnu ahcun mizapi kong si civil consideration an ti i mizapi zawn hi ruah hrimhrim a hau. Cu chungah cun mizapi hi khoika lei dah an i mer, zeitindah an kal ning a si ti tiang zong an dirkamhmi le veipial vialte zong kha zoh kan hau. Cu chungah cun a tawinak in van chim a si ahkhan cun ti ral hi kan zoh tikah i ha atu pau dothlennak chung vial hi tuak ko usih. 2021 in 25 chung tiang ah kan zoh tikah hin akhai ral umtu dan kan zoh tikah hin nam caan hi cu a luan ngai cang. A luan taktak khi si. I ral nam caan te khi a caan te khi um zei poah khin i a zungzal in zeihmanh hi caan ṭha an si lo. A caan te um i cucu voi tam nawn te hi kan luanter cang i i cucaah cun atu 25 hi nam lo tein a liam a si ahhin cun vei ah Hakha hin ral hi an fek chin lai. I tlawmpal ahcun atu khi Thantlang lam zong kha an kan chuh khawh cang si kaw tlawmpal ahcun Kankaw lam te hna ti Falam lam lei Kale lam lei te hna zong hi an kan chuh ṭhan khawh te lai. I hmun dangdang hi vei Hmanraw lam lei te hna ti bantuk tiang zong mu a ruang tampi um ma khakha an nih i an hriamnam hi a biapi cun kan theih cio bantuk in pahnih si ah pakhatnak kha cu ve kha si ko hard power kha si i ralkap thazaang kha si a pahnihnak kha cu soft power a si i nemnak lei in atu bantuk hi uknak lei le ṭhanchonak lei le ti mizapi zawnruahnak hei ti bantuk pawl in mizapi lemsoinak lei kha si. Mah an hriamnam ah khan Hakha hin kan zoh tikah hin a hard power lei kha cu thawng tuk lo natein a soft power he tu Hakha hin a ṭhawng ngaingai. I cu ahcun atu mizapi kan ti tik hin mizapi zong hi ralhrang i lemsoinak he an i zumh chin lengmang. Cun ralhrang i ṭhihphaihnak kha an i zumh chin lengmang. Mizapi hi ralhrang nih cun a ṭhihphaih hna maw a lemsoi hna mah kha si ko. I a ṭhihphaih hna cu atu bantuk i vanlawng i duh tawk ka ṭhuat i ka ṭih hna seh ti bantuk kha a si. An ṭih taktak cang atu hi mizapi. Mah cucun a lemsoi hna nak cu ṭhanchonak te hna ti a phunphun ngandam fimthiam zohkhenhnak hei ti cawnnak hei ti bantuk pawl i a lemnak kha si. Infrastructure pawl ve in te nawlngeihnak te hna rumnak te hna phunphun khan lem ko hna cu. Tahchunhnak ah sibawi te hna zong CDM pawl a dawi hna tlaih hna hei ti bantuk te i ngandam zohkhenhnak zong kha mizapi ta kha cu hna hnawh sizung te hna a bom a thlak ko na tein amah nih sizung a tuah i heh a lem ko hna cu hmun dang ah private clinic tuah kho lo ding te hna in a dawi hna natein amah sizung ah cun lut ding in a lem ko hna cu kha bantuk te hna kha a ṭhih pah hna a lem pah hna kha kha mizapi zong nih hin Min Aung Hlaing nih cyber kha an i mih thluahmah cang hei ti bantuk ralhrang zong kha a van i ser chin. Cu ahcun kum caan a sau deuh ahcun kanmah dothlennak lei kanmah lei pawl zong kha le kan zor chin lengmang cang ti bantuk a si i kan nih kan tahfung hi cu mi nih an nam maw nam, nam lo ti kha a si lo. I kanmah kan hmunhma te khan zei dirhmun dah a phak kan phak ti tu kha kan zohmi a si. Pakhatnak ahcun ti KIA nih a nam caah kan nam ve lai, AA nih an nam caah kan nam ve lai ti phun kha kannih kan tahfung si lo. Kanmah Chinram dirhmun kan zoh tikah tuakul atu hi Hakha lawng a tang khan khi si cang. I Hakha kan lawnglawng hi a tang khan a si cang i i cucaah cun Hakha lak ding hi kan i timh bak a hau cang. Nikum zongah kan i tim. I rung operation kan ti, raltei kum kan ti, asinatein nikum kha kan nam kho lo. I mah a ruang tu kha cu tanglei ka chim te lai caan a sauh tuk lai ca te. Natin nikum ah kan rak i timh ah khan ahohmanh nih a tawinak chim cun duh lonak langhter a um lo. I rak dirkamh cio si. Sinatin 25 kan van phak ah hin zei ruang ah dah hi tluk hin duh lonak langhternak tete zong a um a caan a za rih lo ti phun le ve thil dang tampi he um hnga ti kha ka ruah tikah hin zei ruang dah si ti si ahcun Nikum tiang ah khan cun ve ah Tittungian hnikhun sising i a sing nih khan mizapi zong kanmah cio zong kha kan thazaang a thawhter i Hakha zong hi nam colh ding si ko kan lak khawh colh lai ti lungput a um. Sinatein Thantlang zong kan van la kho lo, Falam zong kha sau nawn tein van rau, hmun dang ka dang ah ti bantuk an si tikah 25 ah hin mizapi lungput ah khin ral hi e atu CNF CNA thawk in te kanmah CDF vialte zong hi ral hi an tai ngaingai ti hnga maw ti phun nawn lungput khuaruah hi aa mer deuh rua ti kha e ka van ruat i ṭihnak a chuak deuh rua ti ka ruah. I cucaah cun a si. I kanmah nih ṭha tein kan zoh tikah cun atu kum hi cu kan luan sual a si ahcun atu nai kap thum thil ka chimmi ah khan ralhrang caah hin i thazaang ṭhawn lam tu a um deuh i mizapi zong hi kan vaivuan chin lai Hakha khuachung mizapi hi ti. Atu ah khin ralhrang he khin zalong tuk in pehtlai cang. Cun ralhrang zong khi mizapi he zalong tuk in tu khi Hakha khin um cang. Bawi pawl le vei pawl nawlngeitu pawl paohpaoh khi khi a ralbawi thok in a pi ne hmu khi a hmu thok in an rum tuk cang hna. An nawlngeihnak khi nuam tuk in an hman khawh cang i ram le miphun ca khua le ram ca zei thil ṭha tuah ti loin anmah pumpak miaknak lawng tein a kal cang tu khi sifak le kan sifak i kha bantukin mirum pawl hei ti le ti mah ralhrang pawl i pehtlaihnak kha a fek chinchin lengmang cang atu khi. Cucaah cun atu khi caan a za rih lo e ti phun i bia a rak chuakmi thil tampi khi nunnak a thap i ram le miphun dawtnak takin pum aa pemi hna, cunin ngaihchiah chawva ngeih lo chunte zong a thawhmi pawl hna sinnak in atu bantukin zalong tuk le nuam tukin a um cangmi inn le lo ṭha ṭha a sa cuahmahmi pawl dothlennak chungah mu ralhrang he i pehtlai khati khan in i duh paoh i ve ah a lut a chuakmi ralhrang he zong aa tong lengmangmi pawl sin deuh in a chuakmi bia pawl an si mah bia kha ti a caan a za rih lo timi kha a si ahcun zeitik dah caan a zat lai e cun caan a za ti cu ho nih dah a kan khiah lai ti pawl kha van i hal i ṭha te van tuak ah le a phi a um lem ṭung lomi pawl an si. Cucaah cun e kha pawl bia kha kannih kan dirhmun cun kan cohlang kho lo. Midang nih an nam ruangah kan nammi e kha a si dih lo. I cunin kannih nih cun khualipi Hakha kan lak si cun Kawlram tuanbia a hmasa bik khualipi lak an si lai. Kachin lei zong, Karen lei zong, Zakhain lei zong, miphun dang vialte tu pau dothlennak chungmi vialte zong an tha thawhter hna lai i khati khan ralteinak zong a ranter lai ti kha kan dirhmun a si caah a caan a za cang ko a kap kip tein kan ruah ve ah i ti kha i a biapi in van langhter ta ka duhmi si. A caan a za bak cang a luan hmanh a luan lei voi tam nawn te kan luan cang ti kha van chim ta ka duhmi si.